Hello guys, welcome back to my channel and welcome back to another mukbang. Today I'm going to have pork. Khou hei nai bam the, guakzan. Khou hei ruina khui tamdui. Khou hei ruina salad. Mei khou hei khui tam. Kumna khou nai the. So before I'm start eating, let me pray. First bite. See. Wow. Guakzan hei kadui mak tuang. Kumna. That's all for today. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe. See you in my next video. Bye bye.